Sa headlines kan mga barata, mga pasaherong pabalik Metro Manila padagos ang pagruso sa Bicol Central Station. Business One Stop Shop 2023 kang lokal lagbero kang Naga nagpuuna ngunyan aldaw. Investigasyon sa pulis na nagpaputok subutin badil sa probinsya kang Albay nagpapadagos. Hustisya sa 12 anyos na aking babae na nakuanggadan sa Libanan, Camarines Sur, hagad kang pamilya. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Huli takulang ang bus asin dakol ang pasaherong pabalik sa Metro Manila kung kaya may halabang pilang ngunyanin mga pasahero sa Bicol Central Station. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report de Melvin Machado. Nabigla si Bicol Central Station Manager Noni Reforzado sa pagruso kan mga pasaherong pabalik Metro Manila matapos ang pagsilibrar kang Pasko asin bagong taon. Kung datang Metro Manila subot ng Sibut bago ang Pasko, ngunyan ang mga terminal sa probinsya naman ng Sibut huli kang baralikan ka mga nagpuruli. Aabuton sa 18,000 ang foot traffic o mga nagpasiring sa terminal kasudma. Kabali ang pasahero asin si mga naghatod. 115 biyahe kuta ang pinagmamawot kang Bicol Central Station alagad nakaabot sana sa 137 na biyahe. Balik kaso udma po, sitwasyon kan terminal, around 7,000 plus passengers po ang napasakay ta. Pero si foot traffic po, base sa estimate, halos inabot po si foot traffic ta idi sa terminal kasudma nin law po 18,000. Kabali na po sinubabiray sa lokal, si mga nagbiray pasiringon sa NCR area, and pati kasi nagharatod kasudma halos sa yaraon po igdi. Ngunyan aldaw 86 na bases ang inaasahan nilang mabiyahe pasiring sa National Capital Region. Si Tatay Lito Palasin kan Barangay Kalascaga, San Fernando, Camarines Sur naglalaom na makakabiyahe na siya ngunyan aldaw huli tamay naghahalat na sa iyang trabaho duman sa Metro Manila. Nakapagpareserve naman sinda kung kaya ang bus na sa idang lulunada na sana ang pinaghahalat. Kasugma po. Nagkulit po kami kan hapon ito bang ginaman. Malang magturog. Yung man pong magtakadakol pila. Tapos balikan po niyan. Hindi po, balik sa akong maaga. Kabali sa nakakabala sa biyahe ngunyan yung traffic, halawing na distansya kan rota asin kondisyon kang tinampo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, importante ang tamang pahingalo kan mga bus driver para masiguro na salbado ang saindang mga pasahero. Susog ki Bicol Central Station Manager Noni Reforzado, nagkakaigwaman subuot ng pagkarelyebo ang mga driver sa kada biyahe mantang ang iba, igwaman talaga ning karibay. Usually, ang ginigibuman po kayan kan mga bus company, diduwa po bagaan sa indang driver sa kada bus. Ano po? So, pagpasiring sa Manila, mabanga sinda. And then, usually nagbabangaan po yan Lucena. So, from Naga up to Lucena, Maribay. And from Lucena to Metro Manila, Maribay naman. Ang saro mapahingalo. And si nagpahingalo na pag-abot sa Manila, si driver na nagpahingalo, yun naman po itong mabalik na naman. And ang iba man strategy kang iba, may naghahalat na po duman na driver. Kung talagang di kaya kang driver na makabalik tulos, may naghahalat na po duman na driver, ribay mo na tinda. Sa kasumpay na bareta, nagagamit na kan Bicol Central Station ang mga CCTV camera na pinag-install kang nakalis na bulan kang Disyembre sa manlain-lain na parte kan terminal kang Naga. Kan suugma na bisita naman subuot ini ni Mayor Nelson Ligasyon. Susog kay Mr. Nonoy Reforzado, isusunod naman ninda ang pag-training sa mga personahe kan Bicol Central Station na iyo ang in charge sa monitoring center. Actually, sa tuya pong CCTV camera igdi, installed na po siya installed and working second week pa kan December. Ano po? Pero padagos pa din po si mga enhancement, especially si mga programs pang ilalaag kan contractor, plus si ikakandak pong training sa mga personnel na mangyayari po ngunyan na first and second week of January. And sudma po, nabisita na po yan kan tuyang padangat din na alkalde.
Padagos pa sa mga bareta, Business One-Stop Shop 2023 kan lokal na gobyerno kang Naga nagpuo ng unya na aldaw. Ang detalye sa ramon taman sa report ni Melvin Machado. Ngunyan Enero 3 hasta Enero 20 madurar ang Business One-Stop Shop 2023 kang lokal na gobyerno kang Naga na pinagbugtak sa Naga City People's Hall. Sa mga marinyo kang sedang business permit, mas pinadili ini. Hulit na may kanya-kanyang lamesa ang 27 barangay kang Naga para sa makuha kang sedang barangay clearance. Susuki Naga City Acting Treasurer Maria Socorro Gayanilo, mas marahi amay mag-asikaso kang sedang papeles sa mga negosyante, hulit na may pangdagdag na babayadan. January 3 to 20, mayo po ning interest pa. Pag after 20, may 25% surcharge and another 2% pa. Kaya mas magayon po, mag-avail na po sindangon yan. Kan nakalis na Business One-Stop Shop 2022, 200 million pesos plus man subot ang nakolekta kang lokal na gobyerno kang Naga, hali sa ibinayad ka mga negosyante sin pinaglalooman kang City Treasurer's Office na halangkaw ngunya na taong 2023. Kung kang 2022, 200 million plus, yun man po ginaraya. Mas malalampasan pa po yan. Naglangkaw po, wala siya. Dahil kan October po, pag nagpo naman si mga businesses. Ang ibinabayad ka mga negosyante sa syudad kang Naga sapay kang sa mga business permit ang saro sa pinagkukuanan nin pondo kang lokal na gobyerno kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Sa iba pang bareta, supply nin sugok sa Naga City People's Mall nanutaran matapos ang bagong taon. Ang detalye sa report ni Jerome Brink. Kulang ang supply nin sugok sa merkado publiko kada syudad di Naga ngunyada matapos ang holiday season. Ini nanutaran kana pirang mga parasaod digdi sa syudad di Naga. Istorya ni Nadine Vargas saro sa mga nagtitinda nin sugok sa merkado. Haros kadakol kaya ang nag-order nin sugok na kinukuha pa sa Batangas asin posibleng naabala sa nasa biyahe. Kaya haros naubos man ang sa iya nga mga panidang sugok kan pet sa 30 pa kan Disyembre. Na medyo pa yung baga dikit ang supply tsaka gabos talaga na nationwide baga sa to okasyon kaya medyo nag-shortage kita sa supply kang egg tsaka medyo maluya ang production talaga, malipot. Mayo man subota planong maglangkaw presyo si Vargas kunin kaso magabot na ang supply nin sugok. Papaisi ako sa mga customer, pasensya na ngunyan kung medyo naulo ka mo dito sa tindahan ko na mayo kasi sa tuyang sugo. Siguro naabala lang sila sa biyahe o kaya matraffic. Pero unya niya una po ang sugog ka. Dahil man siya mamahal. Dati man lang po si presyo kang sugog ni. Alaga na ni banga mga panindang sugok sa marketa nasa 11 pesos ang pinakamahala matapos ang pagkulang-kulang kan supply kaini. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, sarong 13 anyos na aking lalaki na taga-syudad ng Naga ang pinakahuring nakadagdag sa listahan kan mga nairido huli sa paputok. Basado sa firework-related injury surveillance kan Department of Health Bicol, hali sa homemade na paputok gamit ang kalboro ang nakairido sa biktima na nagsapo nin tama sa kamot asin tabay. Sa bilog na Bicol Region, iguana ning 20 ang nairido huli sa paputok sa nakaliis na Pasko asin bagong taon. Sa pagbabalik kang Newsbreak, pamilya kan ginadaan na 12 anyos na aking babae sa Libmanan, Camarines Sur, nagahagad nin hustisya. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box.
Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Padagos pa sa mga bareta, maugmang pinag-anunsyo ni Mayor Nelson Legacion kan siyudad ng Naga na maski nagbawas ang pondo kan lokal na gobyerno kang siyudad ngunya na taon matapos na magbawas man ang national tax allocation kan mga LGU sa nasyon, mayo man subo tatanggalo na empleyado sa City Hall. Imbis na malangkaw subuoting kadikit ang sweldo kan mga ini, huli kan pag-implementar kan fourth phase kang salary standardization law. Sa madaling sabi, buminaba po. Instead na magsakat, magtaas, magdakulat, at sa tuyang annual budget, buminaba po siya. By around 150 million pesos. Pero ang marhay na baleta, iyo ini. Mayo po kitang tatanggalo ng mga empleyado. Permanent secretary, casual, job order, and contractual. Imbes si mga job order, i-upgrade na po si sa indang sweldo, malang po din. Pangalawa, iyo man po pag-abot sa mga casual and permanent employees. Linuli po ma-implementar po kita kan phase 4 kan salary standardization law. Sa Samuyang Police Report, pamilya kan 12 anyos na daragitang nakuang nakatalbong sa daga sa Libmanan, Camarines Sur, nagkukurahaw nin hustisya. Haramon taman kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Hustisya ang kurahaw kanina kan 12 anyos na si Julian Brizuela na mayong herak na ginadan asin tinalbong pa sa daga sa Sitio Puricod, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur kan petsa 28 kada Disyembre. Anina kan biktima na si Josephine Real. Mayo panin update sa Saindaan Philippine National Police sa Libmanan sa status kan kaso kan sa iyang aki. Alagad-hagad kanina makuha ang hustisya sa pagagadan ni Julian. Hindi pa po baga. Sana na siya may kagibugaki ko. Sana dakot na para matahimik naman ang aki ko sa pinibo sa iya. Sabi ko nga sa aki ko, dahil nga naman dahil niya pagkatahimik ko yung may gibo sa iya. Para naman ang ginibo sa iya. Istorya ka ini na pangiturugan kan sa iyang aki na magtrabaho abroad. Alagad ini mayo na nalabiman ka ining ikinamundo. Naray man siya ng aki, buot man, dahil nga siya nirong-girong. Pangarap niya, gusto niya daw mag-abroad.
Sabi ko, talagang kang maray, tangali, matupad mo ang pangarap mo. Sa lado man kan Barangay Council kan Mambulo, iniman an enot ng pagkakataon na may nangyaring siring na krimen na ginadan ang biktima sa sendang barangay. Alagad may magkakapirama ng mga insidente nin kaso nin pandulugos asin attempted rape sa senda na daay man tulos nakakaabot sa sayang kaaraman. Kaya sa ngunyan, mahigot naman ang pag-implementar ninda nin curfew sa nasambitan ng lugar. Sa katunayan po, pinahigpitan ko na pong maray. Mas ngunyan po, mas mahigpit pa ngunyan. Na pag 10 o'clock po talaga, dapat mayo ng nagbabaray-basay na tao. Yun na po nga nito, sabi ko po Subago sa Balyong Istasyon na pag may nada ko po kami, ididiretso ko sa Police 2000. Nganig po sinda po, taunan maning disiplina. Garo po, kaya di mo, pagka curfew mo, garo naghihinanakit pa sa Barangay Council asin sa mga barangay tanod. Dahil po ninda aram na masiyang po kami nagtatabang sa inda nanganing po mayong krimi na mangyari digdi sa barangay mi. Kaya lang po, kung sina po naghihinanakit kami po nag-i-stricto, sana po maintindihan kaming barangay official na kami po nagtatabang lang po sa katrangkiluhan kan sa moyong barangay. Sa ngunyan mayo pa nin pigpapaluwas na update ang Philippine National Police sa libmanan sa estado kan kaso kan pagagadan kan nasabing 12 anyos na aki. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, nagpapadagos ang investigasyon kan mga otoridad duman sa Albay sa suspect na si Police Staff Sergeant Alden Rigorgo na inireklamo huli subuot sa pagpapaputok kan sa iyang badil mientras nag-aatinder nin kasalan kang nakalis na Disyembre sa Purok 1, Barangay Banyadero, Daraga, Albay. Nakumpiskar sa suspek ang sarong unit ng Canek 9mm pistol asin unit ng Galil. Kung magabat ang ebidensya laban sa pulis, posibleng matanggal ini sa sirkuito. Sa iba pang pareta, nagpuon ng ipasunod sa Naga City People's Mall ang Plastic Bag Regulatory Ordinance o ang paggamit ng saro sa ng sandubag sa pagsaod. Si Ma'am Emeline Jacob kan Office Section ang saro sa tulos nagsunod sa ordinansa kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang pagbawas sa paggamit ng plastic bag ang makakabawas man subuot sa indang gastusan sa pagtinda. Alagad may ibang dae pa man subuot nagpapasunod ang paggamit ng sarong plastic hulita ang iba maluya ang kalidad. Dikit na lang ang pambakal meaning plastic. Nagbabakal kaming ngunyan dahil na minalang saro na malang gamit. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.